Deuteronomy bung somthum le pathum na Israel namte Mosian mal la som he mal som na hian ani pathian mi Mosian athi ma a Israel athlate mal la som ni Sinai atangin lalpa chu lo kala seir atangin an hne na thoka paran tlang atangin a eng chuaka mithiang hlim sang som jing atangin a lokal akut ding lama chuan an tan dan al thei a oma ani chitin te chu hmangaya ami thiang hlim zong zong chui kuta an oma ikebula an thua ithu chuan pom thewang Mosia chuan dan min pe a Jacob ho mi puitan ro lu tur Jesuruna alala mi pui ho pui pa te an pung khoma Israel chi zong zong a hu hovin Reuben chu dam reng sela thilovin ami te ro chu tlem thung ro se atia tin hei hi juda ho mal la som nani lalpa juda o chungai thala ami te hnena hruai lu tro akutin atan achua amel mate be puitu ini ang ti hi tin levi ho chung thua chuan ithumim le iurim chu imithiang hlim hnena a om masa a ifia meriba tu ate be kha kanu le kapa ka shelo ti tu khan au nau te shelo ama fa tenge po she heklo ithu chuan poma ithu thlung an zo mani Jacob ho chu irorel te anzir ti ranga Israel ho te idan ima rimtui andang imai chama pum hal thilhan mal somro lalpa asum apai akut koi te lo pomla abe tu te kong chu vuala a hotu te kong nen an chet le to lo nan atia tin Benjamin ho chung thua chuan lalpa du takachu akianga himin a omang nilengina opanga apothina ngatia tin Joseph ho chung thua chuan aram chu lalpa mal somin omro se van thil hlu dai te in tuithuk tak nuailama tuite in nira chua thil hlu te in thlaten thil hlu a chua te in ma sang tlang te a thil duom ber te in chatuan tlang a thil hlu te in leilung le achunga thil hlu te in nimbuka omadu sakna in mal som na chu Joseph ho lu chunga lo omro se aunaute nena ta ti shanat chi pa chuan a ro puina chu abong papiang masa ro puina ang ania aki chu selechal ki angani chung chuan namtin asiang kol kil thlengin Ephraim ho sang som te nia Manase ho sang te anni atia tin Zebulun ho chungthua chuan lomro Zebulun ichu wana te tin Isakar ipuan ina te tlanga chitin an kowanga ta chuan felna in thoina ten hlanang tuifin riat muknan tlandon si triava ro in phum te ne natia gatho chungthua chuan gatho ti zau tu chu fakinom ro se sakei bagnei puyangin achanga ban aham thlera ani chip zol te po athalai ber atana thlanga rorel tu chan vo chu vovin aum sia puipa ho te hna kala lalpa ro rel na fel la zuya Israel te hna aro rel na te chu atia dan ho chungthua chuan dana chu sakei bagnei nowani basana tangalo zuang chuak chu atia Naptali ho chungthua chuan o Naptali du sakna lung oi lalpa mal somna tlai chimle thlang luaro atia Aser ho chungthua chuan Aser chu fanawa mal sominom sela aunau te zinga tlatlum sela shiaka ake chiaro se ikalna te chu thirle darani yang idam chung ni angin ni chakna po a omang atia pathianang tu ma renganom lo o Jesurun apui tur chea vana chuang ropui taka vana chuang chu chatuan pathian chui omna nia nuailama chuan chatuan ban a om melma te chu vai kian sakchia tiboral ro ati tin Israel chu ralmuang takina oma Jacob tui chun chu apumbil bule wain rama chuan ani avan ten dai fi man fartir ini hloe o Israel nang ang reng tunge lalpa chandam mi te nangma puitu pho
I ro puina khandai ani email ma te hne na anin tulu tanga an mun sang te chi lang ati a bung somthum le palina mosia thi thu tin mosia chu moa phai tangin Jericho zona nebo tang pisga tang chi pa chuan han chowa tin lalpan gili ram zong zong dan thlengina entira Naphtali le Ephraim ram zong zong Manasseh le Judai ram zong zong athlang lam tuifin ria thleng chimram le tum khopui Jericho phai ruam zoar thlengin tin lalpan hne na heram hiani Abrahamate Isakate Jacobate hne na I thla te kala pe ang tia chechama kalo tiam kha na mu zong ka mu tir phot chia ni ma sela chu ta chuan kal lawang atia chuti chuan lalpa chia hlo mo sia chu lalpa thuangin moa brama chuan athita a tin bet peor zona moa brama ruama aphuma ni ma sela athan chu tun thlengin tu main an hrelo mo sia chu thi chuan kum zale kum som ni mi ani amit athim lova atha po thum chuang lo tin Israel thla te chuan Mosia chu moa phaya ni som thum mantra a chuti chuan Mosia su na ta ni te chu lo tok ta a tin nu na fa pa Joshua chu fin thlara vina khata Mosia chu na chunga akut a nga wangin tin Israel thla te chuan a thuan zoma lalpan Mosia thua pe kang chuan an ti a tin chu ta chin chu Israel te zinga Mosia anga lalpan mai chan mewa biak zole reng reng anom talova chinchiana te zong zong le thilmak zong zong farwa le chi hlo zong zong nen le ai guptaram zong zonga entira kutchak tak le hlawam tak tak te a Israel mi zong zong mit muwa Mosian ati ang tivete lalpan kan zatan mal min som sagro se amen tukin chu lo toy deuh ani Deuteronomy hi phek dang alo ma mukatia kalo abung kalo chut sual deuh hleka bung ni chau khalo om to a adot le hi Joshua khani to sia busang han kai ko pakha fu chi alo in ka shave box sia chu wang chuan tukin chu kanan ngai thla toy deuh ani adot le chuan kan pa ngai chho vele thei mai tura nga yang